diwrnod cyntaf Ysgol Dyffryn Cledlyn ar agor, plant fan hyn yn mynd a dod. Fel pennaeth, sut ych chi'n teimlo heddi? Cynhyrfus, ond hefyd yn nerfus heddi fi'n credu. Mae wedi bod yn gyfnod hir yn trial paratoi i wneud yn siŵr bod y system mae gyd yn lle. Cyffroes i weld y plant i gyd yn ôl dan ni heddi, a hefyd cyffroes i weld nhw a bod pethau'n mynd yn iawn dyn ni. Ni wedi cael cino nawr, so yna system arall wedi cyflawni heddi. Ni wedi cael gwasanaeth bore yma, ni wedi bod yn cael amser chwarae, so mae popeth yn newydd. Bod nhw wedi bod lawr yr adeilad yn gwneud rhyw cyfnodau pontio, heddi yw'r gwir brawf, yn dyfe, a wneud yn siŵr bod y disgyblion i gyd yn hapus a bod y lles nhw yn ganolig i bopeth gyda ni. Y gwasanaeth bore yma, mae'n siŵr yn gwasanaeth pwysig, yn byddwch chi'n cofio. Beth oedd eich neges chi yn y gwasanaeth bore yma? Neges bore yma oedd i rhannu fel bod ni'n helpu'n gilydd a bod ni'n parchu neiddo gyda ni adeilad newydd sbon, parchu pobl o'n cwmpas ni a rhannu a helpu'n gilydd fel bod ni'n gallu dim ond y disgyblion yn y staff hefyd wrth bod ni'n mynd trwyddo'r wythnosau a tymor gyntaf. Mae'n mynd i fod yn dipyn o heri i oflawni hynny i gyd. Mae'n ddiwrnod mawr i'r plant wrth gwrs. Sut maen nhw'n teimlo bore yma a hefyd yr athrawon hefyd yn newid safle? Bach yn patrysgar fi'n credu, ddim yn siŵr beth o'r blaenau nhw, ond ar y cyfan mae pawb i weld yn ddigon hapus. Ni wedi bod rownd y dosbarthiadau, rownd amser chwarae, maen nhw'n gweld yn gytrefol, yn setlo lawr yn dda, a sŵn plant yn chwerthin a siarad sydd wedi clywed ar hyd y coridor bore yma.